Good morning, viewers khan. Viewers khan, aji khobor shuru na kura age te bole, apni khan laga osor te ekta bishi important kotha kuribole ase. Etu la apni khan sobi jane ase, aman pra hoile hodai bi charity video kuri thaka time te alag manu khan karne kurina bi aman pra bishi bhag kure. Kitiaba tu hoile aman laga sathi khan laga bi kure. Etu bar hoile viewers khan, moi nijor laga cousin ekjon, kun laga naam Abhishek Raya koina ase. Tai tu hoile NIT Trichy laga student ekta ase. Aru tai etia ICU te hoile Kauvery Hospital Trichy te treatment loi ase. Tai laga halat hoile bishi bia ase viewers khan. Tai tu hoile brain stroke hoina 24th November laga din te hoile admit kurina thaka tu tai laga condition etia bi ICU te thakina bishi halat bia ase koina janibo pai ase. Apni khan tai la photos khan nohoile bi juntu hospital laga kagos khan ase, etu khan tu sob apni khan display te sabole pari ase. Aru viewers khan, yate tai laga treatment laga khorcha tu hoile 8 lakhs nishina hobole ase koina koa ase. Aru tai laga family khan tu hoile afford kuribole bi napari kena ase. Yate hoile aman sob pra bi hoile apni khan laga 1 taka 2 taka pra financially modot etu bar tu hoile bishi lagi ase. Viewers khan, moi jane bishi manu tu hoile moike question bi kure, yate hodai kile charity laga video ekla banai kena. Kintu hoile viewers khan, etu tu hoile moikhan laga video laga through pra aman pra ketia bi hoile viewers khan ke forcefully apni khan pra iman dibo lage koina bi koa nohoi. Jodi kunba tu hoile puisa taka pra modot kuribo pare koile, 1 taka 2 taka pra loi kena 10 taka 20 taka apni khan kiman paribo iman, forcefully eku bi nohoi. Jodi na dia laga manu khan hoile bi apni khan prarthana te pra bi yad kuribo pare koina aman pra hodai bi koi ase. Aru aman pra hoile hodai kun manu khan aman laga hodai video khan sai, aman pra kiman donation ahe, kiman ki hoi, kiman hand over kure, etu khan sob aman pra transparent rakha bi apni khan sob loi bi jodi hodai laga viewers khan kunba ase koile apni khan jani thakibo. Etu karne hoile viewers khan, aman pra hoile manu ekta, dukhi manu ekta laga hoile modot kuribole aman pra 1 taka bi puisa apni khan pra send kura tu narakhe. Ulta aman pra kitiaba tu hoile nijor laga pocket money pra, nijor laga YouTube laga juntu puisa ahe, etu pra bi aman pra 5000, 10,000 tu ene manu khan ke di thake. Etu karne hoile viewers khan, apni khan bi mon chutu nakuribi, apni nabhabibi, ena Manoj pra hoile puisa khan ena charity laga kurina nijor laga pocket rakhe naki koina kunba ekjon duijon jodi ena bhabi thake koile apni khan ke bi koi de. Kile mane aman pra hoile para tak tu charity video hoile mohina te at least dui bar tin bar jodi ama khan pra kiman puisa khai na bikai, jodi mohina te dui bar tin bar aman pra 10 taka nohoile bi 20 taka jodi tinta patient ke dise koile aman ke Isor pra kiman bless kuribo koina etu aman sob bi jane ase. Etu karne hoile viewers khan, bishi lamba video nabanabo. Aman laga bhai ekjon Abhishek Raya koina thaka tu, tai ke aman pra puisa taka pra nohoile bi prarthana pra modot kuribo de koina viewers khan kiman jone etu video sai ase, apni khan sob laga te bole ekdam mon pra request ekta kuri. Aji phujor la khobor hoile shuru kuribo. Khobor ahi thaka te yate NNC FGN kuntu Brigadier Retire S Singnya Kherake pra lead kurina laga pra hoile, tahan pra juntu 30 November laga din te press statement ekta dina thaka ke hoile deny kurise. Etu statement pra hoile Zopra Vero ke criticize kura laga ase, aru tai laga juntu claim ase, etu le true patriot ase koina claim kurina thaka tu, etu tu false ase, mane etu tu misa ase koina tahan pra koa ase. Yate NNC FGN pra hoile Vero ke tu accuse banai kena koise ki, tai pra hoile mane Vero pra tu illegally puisa khan, millions puisa khan tu hoile yate tai jitia Chaplain Affairs Minister thakise, etu homoi te hoile tai pra lui ja karne tai etu juntu hoile illegally puisa khan eman lutise koina koa ase. Aru etu pra hi hoile tai khan laga juntu organization ase, etu ke financially bishi kamjor kuri dise koina koa ase. Tai khan pra juntu tai laga claim thaka tu ekta true leader ase koina etu ke bi hoile reject kurise. Aru tai pra etu bi koise ki juntu hoile ekta leader kuntu eku bi strong foundation nai, etu tu hoile recognize na kuribo lage koina koa ase. Yate tai khan pra tu concern department khan ke hoile etu nishina misa misi laga claims khan laga opor te biswas na kuribole koise. Aru last te hoile NNC FGN pra tu Zopra Vero laga group khan ke hoile tai khan laga nijor laga naam lui kena enika baseless statement khan tu nadibole koise. Kile mane Vero tu hoile etia primary aru active membership duita pra bi tahan pra hatai dise koina koa ase. Manipur te jhamela hoi kena thaka piche hoile internet ban tu hoile bishi time homoi pra hoile etu internet ban tu kuri ase. Kitiaba ek dui din karne internet ban kura tu hoile hatai diye aru enia internet khan tu shuru hoi jai. Hoile bi aru jhamela hoi ja karne internet ban tu aru uthai diye. Etu nishina hoile aji laga din mane December 3 laga din tak hoile Manipur government pra tu juntu mobile internet laga service khan ase, etu khan toh suspend kuri kena ase koina koa ase. Etu affect hoi kena thaka districts khan toh Imphal West, Imphal East, Kakching, Bishnupur, Thoubal, Churachandpur, Kangpokpi, Pherzawl aru Jiribam ase koina janibole pai ase. Yate Manipur laga state te hoile juntu etia law and order laga halat ase, etu toh bishi bia nimite ase koina bi janibole pai ase. Mobile internet aru data services khan kuntu VSATs aru VPNs khan thaka bi hoile etu bi public safety ke dhyan rakhi kena etu bi suspend kuribole ase koina koa ase. Etu ban tu hoile November 16 pra hi ban kurina thakishe. Aru etu tu hoile asol tu yate juntu choita individuals khan laga dead bodies khan pa piche te etu ban ke tahan pra impose kurina thakishe, aru etu ban tu etia aru continue hoi kena yate aji laga din tak ban kurina ase koina koa ase. Kintu hoile aji laga din mane December 3 laga din tak ban kurina, etia kali December 4 laga din pra tu etu ban tu hatabo nai, etu bi aman pra kun bi kobo na pare. Ki jane kali December 4 pra aru bi etu internet ban tu hoile tahan pra extend kuribole bi pare koina khobor ahi thaka tu apni khan sob ke bi janai di ase. Mokokchung Municipal Council khan pra tu hoile tai khan laga dumping site te ja kali laga din te hoile juntu eneka modu khan ke bikri kura laga aru eneka modu khan ke hoile distribute kura laga etu ke rukhabole nimite hoile tai khan pra tu Indian made foreign liquor mane IMFL hoile etu laga bishi quantity khan tu yate MMC mane Mokokchung Municipal Council laga dumping site te hoile ja kali laga din te destroy kuri dishe mane julai dishe koina janibole pai ase. Ja kali laga press statement laga hisab te hoile Sunday laga din te Andhra Pradesh laga Anantapur Bellary highway te hoile ekta rasta laga hadsa hoina yate tinta doctors khan laga jan jai kena ase koina koa ase, aru alag ekjon tu bishi bia pra jokhom pai kena ase koina janibole pai ase. Etu doctors khan tu hoile asol tu Hong Kong pra tu tai khan laga holiday khan tu hoile etu khotom kura piche te tai khan wapas India te ahi thaka homoi te hoile yate juntu Vidanapakalu koina thaka area te hoile etu hadsa hoise koina koa ase. Tai khan tu hoile asol tu high speed te thakishe koina koa ase gari khan tu tai khan la. To yate hoile tai khan laga gari tu high speed te thaka piche te tai khan laga gari laga control tu tai khan kuribo para nai. Aru etu opor hoile rasta laga side te ghas ekta mane tree ekta logote lagi kena etu hadsa hoise koina koa ase, aru tinjon doctors khan tu hoile on the spot muri kena ekjon tu aru bi etia bishi bia halat te ase koina khobor ahi thaka tu hoile apni khan sob ke bi janai di ase. That's it, everyone. Thank you so much for watching the video. Blessed day ahead.